Thixo wamazwe, Thixo wasebenzini wami emathulini ngalomzuzu Thixo zama cela nawe uba wena Nkosi unguThixo wokucela amaxesha onke wasecela. Sibulela Nkosi lenjikalanga ngosekela kuba ngosekuseni uyela ukuphakamisa ngezenceba zakho amasekela kodwa saphakama sakuba saza kumba wakho ngosekela senza kwemini ngalo mzuzu Nkosi ilanga ligaxile phakathi inhlansi Nkosi ziphume nasemanzini kuba Nkosi senza kwemini sizama Nkosi usondela kuwe sizama Nkosi kumela wena Nkosi xa kuphela umnyaka xa bekuqala Nkosi esemiqwele singaba mama Nkosi sinelisi semiqwele yethu Nkosi zahamba Nkosi minyaka kodwa ngoku loo minqwelo yethu abanye bethu Nkosi ayenzekanga Nkosi kodwa sikhala nto sithembele wena siyayazi ulithemba lethu Nkosi xa sizongena Nkosi nendlu yakho Nkosi khawufakele neentwana zonke Nkosi yegazi lakho Nkosi sibuve Nkosi ubukhulu bakho sibuve nobukhulu bakho Nkosi kwizinto Nkosi ebesizenza Nkosi emva kwemini siyacela uxolo kwakho Nkosi sizenze singabanye singaqondi nezinto besizithetha Nkosi besizenza Nkosi singaqondi Nkosi khongele nathi Nkosi kwenkonzo Nkosi namu Nkosi umama ngomza Nkosi intombi yakadloma Nkosi umzukulwana Nkosi wasebamlindeni nasebamfeleni ndimsondeza kuwe Nkosi yayazi zakuwasibona nangomzuzu omnye Nkosi cela Nkosi ndazoyithetha phakathi kwethu Nkosi siyivuthelwe nguwe Nkosi kuba unguThixo njalo Nkosi unguThixo wena Nkosi ozenzayo Nkosi izinto zi-impossible ebomini wethu uzenze kwe-possible sikwazi ukudlala wena Thixo nantsi ikomiti yethu Nkosi nantsi ikomiti ngesekethe iyakhupha ngonyaka ka-2022 Nkosi selibapha amandla Nkosi banika umoya Nkosi ovuthayo Nkosi kuba bakhupha thina Nkosi oomama banzima endleleni Nkosi kodwa siyacenga ngalo mzuzu Nkosi khabathwale le nkomiti Nkosi ngabantwana babantu ziintombi zabantu ngamakhosikazi wabanye abantu kodwa Nkosi khabathwale ngalo mzuzu Nkosi sikuthembile ke Nkosi sikuthembile siyakwazi xa sithetha nawe asithandabuzi Nkosi etha nawe sayazi wenza izinto zenzeke Nkosi nabomama bakhulu kuba le nkonzo Nkosi xa uphela unyaka Nkosi zibathwale kuba Nkosi sijonge imfundiso kubo Nkosi kuba singomama bakhulayo kodwa sijonge imfundiso
Yeah.
esizawufunda kuzo kwiivesi ezifutshane okongamaxesha omama. Manguvayisi nekomiti yakho nithuma umuntu omfutshane ngokwesithoba. Into ethetha ukuthi ndivana sithi kuvala unyaka unyaka esimvalandeli singomama. Kodwa ndinayo sisiqiniseko ngomama sisakumvala thina unyaka ka-2022 nge-6 kaNovemba ngo-2022 amazulu akabalathi. Ithetha ukuthi loo nto asiyazi nto esiza kuba yiyo yengozi. Masifumane isifundo sethu kule ncwadi, incwadi ye-Exodus. Isifundo sokuqala sasifumana kuloo ncwadi, chapter 33. Sawuqala ukufunda phaa ku-verse 12. Ze sithintelwe ku-verse 15. Exodus 33. Sawuqala ukufunda phaa ku-verse 12. Sithintelwe ku-verse 15. Phantsi kwesihlokondaba esithi uMoses uthandazela amaSirayeli. Ndicela sihambe koomama nabo sebeyifumene. Wathi uMoses kuYehova, uyabona ukuthi kumnyusa aba bantu. Ke wena akundazisanga lowo uya kundithuma naye. Kanti ke uthe ndikwazile ngegama kananjalo ndikubabale. Ngoku kuba undibabale khawundazisa indlela yakho ukuze ndikwazi ukuze undibabale. Ukhumbule ukuba olu hlanga lungaba bantu bakho. Wathi ubuso bam bohamba nawe ndikunike ukukhula. Wathi kuye ukuba ubuso bakho abuhambi nathi musukusinyusa simke apha. Eli lizwi lenkosi, inkosi mayisikelele ukufunda kwesi sifundo ngoku kude kube yingaphakade. Amen. Sifumana isifundo sesibini esisifutshane kwincwadi yezenzo isahluko sesithoba. Kwincwadi yezenzo isahluko sona sesithoba. Esi sifundo sakusifumana phaa kulaa ndawo. Mandixolise rhamente kwincwadi yezenzo isahluko sona sesithoba. Isifundo sethu sakusifumana phaa ku-verse 32 kwesi sahluko sethoba phantsi kwesihlokondaba esithi uPetros uyaphilisa eLida. Ke kaloku ukuba uPetros etyhutyha iindawo zonke, wehla weza nakwabangcwele ababemi eLida. Wafumana ke khona umntu othile ogama elingu-Eneya, eminyaka 8 elele elukhukweni enedumbe. Wathi uPetros kuye, Eneya uyakuphilisa uYesu Kristu. Vuka wandule. Wavuka kwaokho. Inkosi yoxolo mayisikelele ukufundwa kwesi sifundo ngoku kude kube yingaphakade. Amen. Omama, xa siza kumisa umkhweba khawuleze nijike. Ndicela nihambe nam ngelaa xesha likhulu elithetha kakhulu ebomini bam. Sawubheka phi na Thixo singabheki kuwe. Sawunceda ngubani na singancedwa nguwe. Wadala thina bantu wenza into zonke. Umise nenkululo sisindiswe sonke. Akukho ngxaki kuwe unamandla onke. Akukho nkohla kuwe
sokwazi konke silondoloze bawo ngalo mandla akho sikhanyisele bawo ngokokwazi kwakho siphahle ngezibele kolu hambo lwethu sisize endleleni ngokuswela kwethu sithase ekufeni singahlehli kuwe samukele ezulwini ngosinikwe nguwe imthweni Mama Vice, Nonobhala, nindicela ngexesha ivangeli enzima ngalo. Nkosi yam. Ndicela ngexesha lokwenza umyalezo omfutshane wobundlululomali. Nindicela ngexesha ekungamnandanga ngalo lokushumayela. Okanye thana. Khange besayenze ke Mama Usani i-climate check ngoku sithethayo. Khange ndiqonde okanye ndenze
umyalezo wokuqonda into yobana nifuna undithuma koomama nithi moya oyingcwele. Nkosi. ndizoyicinga sendindedile Nkosi. ndathi ngoba umoya kathixo uphepheza kufuna uphepheza xa ndithabatha ibhayibhile akwavuma ndibe ndivisele uzawuyazi ke umama ungayi ukunaleka komnye kufuneka ethethe ngelizwi Hey moya oyingcwele. kodwa xa ndibanise zahluko zibini incwadi ye-Exodus 33 ndabona verse 14 xa ndijonga incwadi yezenzo chapter 9 ndaphakanyelwa verse 34 Nkosi. ndathatha isigqibo ke naKristu sokuthi ubuso bam owuhamba nawe ndikunike ukuphumla eneya uyakuphilisa uKristu Moya oyingcwele. vuka inkosi yokholo mayisikele ubuso bam bakuhamba nawe Nkosi. ndikunike ukuphumla eneya uyakuphilisa uYesu Kristu vuka sinedile bomama bam sihlele kwezi zitulo siphethe nefana uthi umama ebethandaza apha amanini ebebhizi unyaka wonke ebhikile uthi umama ebelapha izicwangciso zethu xa sijonga ngoku isivuno asisakwazi ukuhamba naye bomama baba phakathi kwethu sihlele nomama abalindele i-final notice ze-divorce degrees zabo balapha nabo phakathi kwethu rhame ndenzethanda bakhe lizukathi phakathi kwethu sihlele nomama abazawuthatha uhambo ngomso okanye apha evekini beyofuna ii-results zabo badibane nee-diagnoses ezahluke kodwa mama usihlalo wam ayikhange indenzele nto loo nto leyo yezimbandezelo abamama bahlele phezu kwazo kodwa yona ndithe qatha kum ukuvuswa nokuphiliswa kwabamama kawunyaka solo sizawukuba bomama eyona nto indenza amandla kwento yobana ndiyazi into yobana ezimbandezelo nezintshutshiso azizusebenza nto nokunenezela incwadi yamaroma ndibekelithi iintlungu zakaloku nje azinakufaniswa nobuqaqawuli obuzatshi yiyo loo nto leyo endenza amandla bathi uFilipi ephendula kwelaqala bathi ndinokuzenza zonke izinto ndivulawo undondelelayo emandleni anguYesu Kristu yiyo loo nto ndisithi ezimbandezelo ndiyibaleyo ndifike ndingenakusenza nomnenezi wasezitele ngoba kaloku uKristu umnenezekile abe ndisindisele rhame entle ethandwa ndizukathixo mama sinothuka intaka bomama Nkosi. sinifaka kodwa yona nto isendinobala
bomama. Sihamba sinjalo ke mama. Na umkhala yini ngoba nakhuleka ngisho kodwa into engithanda kakhulu usinika sithanga thatha upholo athanda sithanga awuselela tu ndingafane nje yami inyama idlavu kuyo uthi uJobe yami inyama ingafane idlavu ke kodwa nje wasiyamazi owami umhlawule kamente bethandwa ngamazwe ngutha enithe ndisawajonga nje wabona esifanele into yobana xa kukho umuntu osinikeza i-direction emomini ozawumane ehamba nathi ewethu nje kuvuka sithabathe uMandla ngoba kaloku into esizawuba yiyo ngomso asikayazi athi lo mculi manje izami leyo ndlela ayibulanga bomama bami yona nto benthe kwezi mbandezelo sikuzo kufanelekile eziluncedo ka ezimbandezelo ngoba besingasumazi uyesu kristu into yobana ithi ibhayibhile sange ndimbone elishiya ilungisa ngoba uyesu wabantu abalungileyo bomama bam ngoba indlela ithanda umnqathu uyasinyamezela ngoba nguyesu kufuneka sinyamezele masambenke bomama bam sokwakha iindonga zemizi yethu iindonga zamakhaya mama uhlalo nale executive abanye bazafika ngoba kaloku abasafuna kwiindawo ababekhe kuzo ezo ndawo ababezile ngoko iinjongo zabo ku-2022 ibikuhamba bayozivula mama abanye omama bazawubheshuza ngefaskot xa befike egeyithini ngoba utatatamnamlela kasekho abuma bejongene nenkwenkwe yesuthu namanye omama bazamhlala noDisemba kungekho nto etafuleni ngoba umsebenzi bebewusebenzi uvele waphela ngo-Okthobha kodwa ngumza eneya uyafuna nokuphila ubangabani uyafuna emveni kwanini nje awuvuka mama wami wandlule andikhathali uzakondlula njani andikhathali uzakondlula njani andikhathali uzakondlula ngantoni andikhathali uzakondlula ngo-home choice abomnengesondlula ngetshani andiyikhathalelanga loo nto kodwa yona nto ndifuna kondlule ngayo kumthandazo ngoba kumthandazo soqhobosa bomama bami emveni kwanini nje xa siyokondlula emakhaya sawuqhobosa ngomthandazo ngoba ngumthandazo sasondlule bomama bami xa nithi nithandaza ningamshiyeli umama uRhadebe ningamshiyeli umama uRhadebe imithandazo nizawuyenza nabanye omama ngababiza ngegama kodwa xa sakuthandaza sifunguza bakhona mama besifunguza nalabo abanye phaya kodwa elethi themba nithi eneya uyakuphilisa uyesu kristu avuka ke ngokuwela wondlule ithemba ke i-reassurance nansiya i-light at the end of the tunnel kha uhambe ebunzimeni ngoku kodwa nansi i-light yakho at the end of the tunnel kukuwe ke bomama bami into yobana uzawudinwa kukuwe into yobana uzawudinwa ungekafiki at the end of your tunnel asifanani mama asifanani mama ndiza kuni mina omnye umntu uzawujonga athi ngumntana omncinci ngoba kaloku nenkangeleko iyakwazi ukwenza into yobana abantu bangazi into oyithethayo kodwa uba undivanga bendizama ukuthi nje awusukoyika ngoba uyesu kristu ungqangile noba awuyivanga le vesi kodwa ubuphuma visithi uthi umsamanje ngoyiki ngoba uyesu kristu ungqangile yanele loo nto eyona nto ndiyithethayo kwemveni kwemini nje subhekabheka sukhathala kwangabikho mncedi bomama
sukhathala kwangabikho mncedi, sukhathala kwangabikho mncedi. Owami umsebenzi ndiwugqibile, owami umsebenzi ndiwugqibile. Ngoba lwethu ukholo bendithe xa ndithethayo lawuphelele emnqamlezweni, elethu ithemba lawuphelele emnqamlezweni. Noba singatyhafa, noba singatyhafa, amadodana wendleleni, amadodana wendleleni, wabathembele kuYesu Kristu bahlahleke emandleni, bantinke njengokhosi. Sinomnqweno womtinka, noba inqwalanga sisibetha ndawoni na, owethu umnqweno wokutinka, sisibe ngaphaya kwaso ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Akhange ndixeleleke ikomiti into yobana mandenze into, nantsi kwenzile endingayithunywanga. Bomama bam, owam umsebenzi bukukuthi nje hamba uhambe siyabona, okanye hamba uhambe kuYesu Kristu ujongise, ngoba ubuso bakhe bakuhamba nawe eneya. Uyakuphilisa uYesu Kristu. Vuka wena wamdlula.